Kotera dziko la Malawi Dr. Lazarus Makathe Chakwera akubwera dera lathu amenenso ndi katundu amene oseza chipani cha fuko chipani cha Malawi Congress Party akubwera kuno ku dera lathu. Tinapempha kuti bwana timafuna kuti musapite kutala kumene kuli anthu ogulitsa tomato alikale pa business. Tikufuna mufike mmudzi kwenikweni kumene munthu amalolera kuluza china chilichonse koma ndendi kuno ku Goshen ndi mkati mwenimweni. Onse amene abwera pano palibe amene akungoyerekeza, abwera kudzaona Chakwera ngati mtsogoleri wawo wa dziko la Malawi. Ndipo akabwera panopa akangofika adziwanso kuti afika kumene obaba orembo ankakonda kubwera. Kuna kunali Eliya ya kuchipani yotchuka kwambiri imene ametchula kuti Chikute. Kuno ndi kuchikute tikatengera pa MCP koma dzina la kuno ndi ku Goshen kuno malo opatulika. Inu Robert Kaliniza anthu chikoka chimechi ndi anthu kuno pa inu chifukwa chani? Munthu kuti ukhale ndi chikoka ndi anthu ndi kukhala bwino ndi wanthu. Osamachita matama, kumadya zimene akudya, kumayankhula amene akuyankhulira. Ine kuyambira kalekale ngakhale ndisanapite mtawuni kufuna maganyu ndimakhala konkuno. Ndiye ubale wa ine ndi anthu ndi wakalekale. Mwamenya mpira kulunga konkuno? Mwamenya mpira kulunga kuno? Ndamenya mpira kulunga kuno, ndadya mphalabungu kuno, ndayenda opasi kuno, ndavala kabudula makabudula atatu koma thupi nkumaonekabe ndili konkuno. Chipani kuno muchilimbikisa bwanji kukonzera chisankho cha pa 16 September 2025. A president akuyima limodzi ndi avituwiko mumba nga running mate. Chimene anthu angadziwe ndi chakuti anthu akuno anadziwa kalekale kuti chipani chimene chili ndi tsogolo mdziko muno ndi chipani cha MCP. Anadziwanso kalekale kuti mtsogoleri amene ali ndi tsogolo mdziko muno ndi Dr. Chakwera. Ndiye china chilichonse chimene mungaone muona kuti chikuchitika ndi chitsimikizo chakuti akudziwa kale chimene akuchita. Ndipo anthu onse amene abwera pano palibe voti ya munthu wina, palibe voti ya mtsogoleri wina, ndi Dr. Lazarus Makathe Chakwera komanso vitu mpiko mumba amene ali mwana wake pambali. Ndino Nyamata ndino musangala bwanji ya president Motere akupita limodzi na mumba nga running mate. Komanso naonso mumba ali kumpoto kuthamangaso kwambiri. A president makamba za Nyamata otipula kwambiri kulimbikitsa chipani cha MCP. Mutha kuona kuti mmene kuimbira anthu lasonkhanana kuno linaona kuti Nyamata amene akuimbira wa MP kuno Robert Kalindiza ndi nzawo mpase support. Kubwera kwa vitumbiko mumba ndi nzawo mpase support. Kubwera kwa Dr. Lazarus Makathe Chakwera ndi kholo limene likulemekeza Chinyamata. Nchifukwa chake tonse tabwera kuno kudzalandira Dr. Chakwera ndi kuwalimbikitsa kuti chisankho chimene chikubwera pa 16 September amene akutsogola ngati president wa dziko la Malawi ndi Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Amene akhala MP wa Golomoto constituency ndi Robert Kalindiza. Ndipo ndi makhansala anga awiri Bernard Chokoto komanso Jackson Dzimbiri. Mene ili manifesto ya chipani cha MCP kuli nkhani yolimbikitsa ulimi food security dziko lomwe chakudya chokwanira. Mukuona bwanji muno kudedza kwati mmakesa dziko lonse pa cha ulimi uli kudedza mitengo yabwino imene akhazikitsa mukomera anthu onse mdziko muno. Tafuna kuzani pali ngati imene kwathu kuno kuli masikimu akuluakulu awiri. Tili ndi Nambuna ya boma, tili ndi Bwanje Valley irrigation scheme ya boma, tilinso ndi ma irrigation scheme ena Nkanja, Muwa. Onsewo ndi masikimu ang'onoang'ono amene tikufuna kuti tialimbikitse anthu, tiauze masomphenya Dr. Lazarus Chakwera kuti chimene akufuna choti aliyense azikhala ndi chakudya chake. Kupempha kumanyozetsa, ukakhala ndi chakudya chako umakhala mfulu. Mukakumana ndi CTF yokwana 500 million a president amene akuwasankhanso mwati a president akulimba mtima kuti naonse akuwasankha pali ulendo kuyenda umisono imaima akuwauza anthu akavotera president Chakwera. Chakunena kuti akangowasankha baba 500 million kwacha constituency development fund inu muchitira bwanji chimenechi? Ngati mwaona msewu mwadutsawu ndi ofunika chitukuko. Kuli misewu yambirimbiri kwa Mthembanji kulibe network, anthu amavutika kuti apeze chakudya nkhani ya misewu. Kwa Nkanja, Kumuwa, kumbali ya Nadazi kufunika nsoli kukafika kukapiri. Kwa Chejero kufunika madzi abwino. Kwa Leza, kwa Stolo, kwa Chagunda, kwa Mthembanji anthu akumwa madzi oyipa kwambiri. Ndiye pamene akubwera Chakwera kufuna tafotokozere kuti kuno kuli mavuto ochuluka. Tikufuna kuti malo ngati ku Goshen, sukulu ya Goshen itamangidwa kalekale koma ili ndi mavuto ambiri. Tili ndi sukulu ya sekondari ya Kapiri
imene yonso tifuna Dr. Chakwera ikoze bwinobwino. So kubwera kwawo uyo sakuyang'ananso china chilichonse akubwera yeno madzabwizabwiza koma akutaya nthawi yawo chifukwa kuno president ndi Chakwera ndipo MP wa dera lino ndi Robert Kalindiza. Ndizo ndi shadow MP wa Dedza Golomoti konstituency amene wa Robert Kalindiza pano ndi amene wa achizanja amene wa dzina losenja kuyang'ana Malawi apa dzina losenja Augustin Swedi Chizanja amene muli waka mpando wa chipani cha MCP Mphepete mwa Nyanja chipani toonatu kuimbira wanthu pano chisiyeke chotani kuno ndi kudedza kuno tafika kuno ndi ku Goshen zambiri zabwino za Malawi Congress Party anthu akuno sanga chita uzido amazidziwa ndiso aonesa chikondi chimene ali nacho Chakwera achita zambiri kuno ife muona pali kwimbi pano kuno anthu filane 55,000 walimbikisa bwanji kwambiri mwauza zabwino bwino wa Chakwera komanso chipani cha Malawi ndipo inuyo pa 16 pa 17 mudzakhulupirira chama na Chizanja moponi mikolo kwato kuraza mawu ongonjezera ndi ongonena kuti apa tiyeni pa 16 abale anga tikatuluke tikamvotere mtsogoleri komanso sikukayika tikuwina amene akukayikayo ndi zake zikomo kwambiri ndathokoza ndilandire bwana ndathokoza kwambiri amene ndi Goshen Chizanja amene ndi wapambano wa chipani cha MCP maboma a Mphepete mwa Nyanja kumene kuno ndi Dedza mbali yake ya Mtakataka koma panopo ine la Golomoti Dedza Golomoti konstituency amene akuyimira kuno ndi Robert Kalindiza choncho pano ndipita kaipo za president amene kufika pano tsopano pa Goshen Trading Center kuna president akhaikuafuna zilanthu nkhani zosiyanasiyana zolimbikisa zachitukuko komanso tikuwalimbikisa nkhani ya pa 6 September 2025 president akuyenda madera osiyanasiyana wamema wanthu kuti akavote kuvota chipani cha MCP kuvotera aphungu wa chipani cha MCP kuvotera iwo ngati president komanso kuvoteranso makhansala president akachoka kuno ku Goshen Trading Center kwaso chief wachita moto ayi akhalaweraso tu kuntakataka admark omwe kuno kwaso chief achita moto Dedza Mtakataka konstituency mudakuyimira kumeneku Patrick Bandawe ayi president Chakwera komanso ndi president wa chipani MCP komanso dziko lino afika kale pano pa Goshen Trading Center ndipakwana ndi Augustin Chizanja omwe ndi wapa mpando wa chipani cha MCP maboma a Mphepete mwa Nyanja omwe afotokoza kuti chipani cholimba chipani cholimba kuno kuntakataka komanso akuti dziko lonse ndipo akutsimikiza kuti yayi iwowa akuti chiko chonse ndi anthu amenewa akavotera chipani cha MCP president a dziko lino tsopano kutsika galimoto limodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera afike pano ndiponso napo ndikakhakulunjika galimoto yawo yampatenga kuti akaphimbira wanthu lomwe tikulasokana pano kuno kutakataka ndinene kuti Mphepete mwa Nyanja ndikotentha kwambiri kumatentha kwambiri Mphepete mwa Nyanja kumasiyana ndi kudedza kutakataka kuntunda kudedza mbali chako kuntunda kuchokera kuja kuboma kumazizira koma kuno kumatentha kwambiri kuno choncho president afika pano kulunjika galimoto yawo yampatenga kuti alankhule kwa wanthu amene asokana pano pa Goshen Trading Center kutankhule kuphimbira wanthu lomwe tilili pano koma ndikuyimira kuno Robert Kalindiza Dedza Golomoti constituency apa ipekenitu kuphimbira wanthu asokana pano kulimvetu mawu kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino imwenso mtsogoleri wa chipani cha MCP Dr. Lazarus Makafe Chakwera omwe ali limodzi ndi mayi wa dziko lino kufika kuno Goshen Trading Center khwimbi la wanthu lili pano kupeka sapoti kwa president Chakwera kuno ambiri kuno amakonda ulimi kukweta kuona ni fundo zimene president akubauza anthu amenewa angambapo nkhani yoti asisetu tengo fetereza imwe anthu ambiriso amagwisa ntchito kuno khala alimi komanso fakitale kusalima wepanga fetereza mafupi kwambiri Dedza ndi salima kukweta nthawi kunonso kulekisho apa tikupekeni m'manja mwa
omwe ndi mulembe mkulu chipani cha MCP kuti Tanja mwamba Muona kuti anthu akutsetsereka ama kamera muone chikhamu cha chikubwera kuno. Honda Chakwera Tanja mwamba kwacha Dr. Chakwera Hawinas Dr. Chakwera boma ndiriti ndilomwe risiti kusinta boma ndiriti ulemu a state president adziko lino la Malawi Dr. Lazarus Makafe Chakwera ulemu amayi wathu wafuko Mayi Monica Chakwera ulemu magogo wathu amene mwaperekeza president Gogo Chauma komanso Gogo Tambala bwana mwabwera kuno ndi kwa senior chief Kachindamoto kumene inu dzanali munabwera kudzakhala nawo abale wanu kuno kudzalira nawo imfa yowawa imene tinataya gogo wathu senior chief Kachindamoto amene anali msilikali wanu pogwira ntchito zokuthandizani chitukuko kuno tsopano ali pa usiwa koma mukamabwera chonchi kudzalimbikitsa mukamabwera chonchi kudzakhala nawo akulimba mtima kuti mavuto amene ali nawo kuno ndokuti a president mudziwatenga nkumawathandiza bwana chifukwa cha nthawi ndi mtunda umene inu mukupita ndimati ndiyankhulepo ziwiri zitatu choyamba kuthokozani kuti munadzatilira kuno kudzakhala nafe chachiwiri ndikuonetsereni mwana amene kuno atakhala wanthu onse ananena kuti mwana uyu atsogole akatenge chitukuko chimene Chakwera kutipatsa kuno chitukuko chimenechi chiyende chipite patsogolo mwana ameneyi ndi Robert Kalindiza tabwera Robert kwacha adapikisana maprimary kudali anthu awiri atatu ofuna akhale MP pa democracy anapezeka Robert pakati pawo anthu kuno nkugwirizana kuti tufuna chipani cha Malawi Congress Party tufuna Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndiye mwana ameneyi Robert ndi amene ananyamula mbendera ya kuno ndimpatsa mpata kanthawi kena kuti atipatse moni koma pano alinso ni makansala tabwera ndi patsogolo achimwene dzina jandani Jackson Zimbiri wodi yanji Kapiri wodi ndi kuno kumene kwati kuno kumeneko Kapiri wodi achimwene yanga Bernard Chokoto wodi Kwekwerere wodi ndiye kuti kwekwerere kuja tatulukira ndiye kuti ndi a Bernard pamene achimwene yangawa ndi kuno onsewa bwana agwirizana zokuti ndi Robert akupatsani support mfundo yayikulu imene kuno yamangidwa zonse zophunzitsa wanthu kuvota atachita kale mfundo yamangidwa kuno kuti pa 16 September inuyo bwana Dr. Lazarus Makafe Chakwera mupitirire pa mpando wanu kuti zitukuko zimene mwayamba kuyala dziko lonse la Malawi zipitirire Robert tatipatse moni 1 minute nthawi sikutilola olemekezeka mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Makafe Chakwera komanso amayi a dziko la Malawi ulemu ukhale m'malo mwake malinga ndi nthawi bwana akuyendabe ine bwana mawu anga ndi ochepa kwambiri poyamba m'malo mwa anthu onse akuno ndi magogo akuno timafuna tikuthokozeni kwambiri chifukwa cholola kubwira fumbi kulowa mkatikati ndi kudzafika kuno kwathu kuchikute ku Goshen ambuye akudalitseni bwana pamene ife timapempha kuti mubwere kuno timaona ngati mukana chifukwa chakuti ndi kumudzi kwenikweni koma ine ndimafunitsitsa kuti mudzaone nokha kumudzi kumene kumachokera mavoti anu bwana kuno mwafika ndi ku Goshen kumene mavuto ndi ochuluka nsewu mwadutsawu buliji lija mwamanga ndinu koma anthu akuno akufuna kuti nsewu uja ukozedwe bwino udutse pamenepa ukatulukirenso mtala uko kwalumwira zikatera ndi kuti anthu alumikizana bwino komanso kuchokera pa Kapiri ndi nsewu wovuta kwambiri kuno akuchita business ya anthu akulemera ndithu molimbikira okha ndiye timapempha kuti nsewu umenewu uchokera pa Kapiri kumafika pa Nadazi pa Dziboliboli utakhala watala komanso bwana mothokoza pa zimene boma likuchita kale ife tsiku la lero sitikupempha zambiri yayi chifukwa mavuto athu mukwadziwa kale kuti mmene nyengo inavutira madera wonse chakudya chidavuta moti sikokhako kunonso kuli njala bwana
pamene mukupitiriza kutithandiza musekelepo mwepo chifukwa chakuti ena akumavutika kuti achipeze chakudya chifukwa tilipo ochuluka ndithu kuno. Pomaliza bwana, ndimafuna ndipemphe kuti kuno tili ndi mavuto ochuluka, nkhani za skulu, nkhani za zipatala. Pompa pamusipa pali skulu ya Goshen ndi yakalekale koma zitukuko makalasi ndi ochepa. Tiso ndi skulu yakapiri imeneyo bwana tiganizireni, pali zambiri zofunika. Mafumu alemba zochuluka ndi chilobweretsa ndekha potine ndi mwana wa nyumba. Ambuye akudalitseni zikomo. Tsono kuyankhula kumeneku nkumati timuluze ameneyi kutakata kumeneku akapita ku nyumba ya malamulo tikapumako ife azikangoyankhula yekha tati. Koma apo akayankhula yekha akuyimiriranso dera litilo kodi lino. Mavuto akuno ankhaninkhani ngofunika boma lake la Chakwera. Ndi angati munalembetsa pa voti? Takwezani manja tuone. Nonsenu mudalembetsa voti apa? Ndiye kuti tikuyankhula ndi anthu amene akupita kukatani kodi kukavota. Inuyo ndi amene mudapangitsa kuti chitetezo cha abino mdziko muno chibwerere. Akulamulira a DPP mdziko muno mudaphedwa acha abino 189. Amachita uzinga mwezi ndi mwezi, sabata ndi sabata timamva imfa za chaubino. Koma mutangotenga voti yanu ndi kumpatsa Chakwera, chilowereni Chakwera pa mpando, ndiye kuti palibe wa chaubino wamwalira. Mwachidule amene munaletsa imfa za chaubino ndi inuyo. Amenenso mungapangitse kuti achaubino asamwalirenso Malawi muno ndi inuyo. Mukavotera Chakwera ndiye kuti chitetezo cha achaubino komanso chitetezo dziko lonse chikachotani kodi cholimba. Ndiye kuti mukavotera Chakwera, anena kale Robert apo akuti vuto la kuno ndi chilala dzuwa, koma tinene zoona pachipanda dzuwa pachipanda chilala. Anthu inu mbewu zanu Chakwera kugula pa mtengo wachani kodi wabwino. Ndiye kuti chikhala kuti kunalibe chilala, bwezi miyo yathu iwo mapita pachani kodi patsogolo. Kakuluka msakadandaule kakukujambulani, yang'anani ine kuno. Ndiye tikunena kuti inuyo msadandaule china chilichonse chifukwa chonena kuti kupitirira pa 17 September pangolini watuyo Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi voti yanu ija imene mukadzuke mama wa sisikoloko ndikupita kamvotera chitukuko mdziko muno chipitirira kuyenda bwino. A president ine nsati kuyankhula kwa koma kuno ndi kwanu, munabweranso sabata yatha kudzalira nawo anthu awa pa mali wa senior chief Kachindamoto. Chikondi chimenecho chimene timachifuna pa president odzichepetsa, president okhala nawe pa mtendere, president okhala nawe pa mavuto. Mwa inu muli chikhulupiriro cha tonse tili apa. Moti chimene tikachite ife kukupatsani voti. Takwezani manja amene mukavotere Chakwera. Kwezani manja amene mukavotere Chakwera. A president ndikupempheni kuti mutiyankhule masana wanu. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Kwacha. Ngati madziwa kuti kuati kunonso khozo kupezeka anthu chonse. Koma ndi bwino mabwera kumudzi kuno bana. Sinamva kuti mdalembesa chikhamu chonsechi te. Ambuye akudalitseni kwa basi. Ine mawu anga ngochepa. Poyamba ndithokoze kwambiri chifukwa dziko lonse lapansi limadziwa kuti kuno tataya msilikali wolimbikitsa atsikana apite ku sukulu, wolimbikitsa achinyamata asakwatire kapena kukwatiwa mwamsanga apite ku sukulu. Senior Chief Inkosi Kachindamoto ndi munthu amene adachotsa manyazi dziko la Malawi poonetsa anthu a dziko lonse lapansi kuti aliko munthu ku Africa amene akulimbikitsa kuti atsikana akhale pabwino, tsogolo lawo likhale bwino. Tere kumene misozi kadali m'maso, ndithokoze mafumu onse aja mwandandauko mwafika, komanso ena akumtunda uko ndayitana nawo. Senior Chief Chauma ngakhalenso Senior Chief Tambala.
ndifuna ndithokoze chifukwa kunoku timanena chichewa timati angoni satha wonse nze timeza tsono soja akamwalira sizikutanthauza kuti ndiye tileke zija timachita zija tileke nkhondo yolimbana ndikuti ku Malawi kuno umbuli uchoke umphawi uchoke kusazindikira pa zinthu zofunika zichoke mpofunika kuti ife tsopano tipitirize ntchito imeneyi kuti atsikana wathu akhale pa ufulu weniweni mukamsunga mtsikana pa sukulu mpaka zaka 18 ndiye kuti wamalizanso ngakhale secondary school akhozanso kuti wayamba university tikatero tiyankha mafunso ankhaninkhani akuti kodi ena tamanguti ku Malawi muluchukana isi nkhani imeneyi ayi koma kuti tikambe zenizeni zimene zikhoza kuthandiza kuti anthu ayang'anirane anthu asungane nkukhala ndi udindo wozindikira kuti kodi nkakhala mdindo ndikhale wa mtundu wanji nchifukwa chake malamulo a dziko lino adanena kuti aliyense akhale zaka 18 asanayambenso kuganizira zokhala pa banja tagwirizana bani koma tutabwera ndi mapulani wenaso mapulani wake wakuti inuyo ni wana wanu kutsogoloku mukhoza kulela wana waja nkuwaphunzitsa wana waja nthawi yoti wakwana zaka 18 chifukwa choti timasungira ndalama ni investment ku bank alikale ndalama zakuti akhoza kuchitira ntchito kaya kumapita ku university nkumagwira ntchito zina kapena ma business wena koma ndalamayo sikhala yawo sikhalanso ya inuyo chifukwa nthawi zina ukhoza kuti upereke pamanja ikangolowaso pa zina koma kuti mwana uja akhale mchiyembekezo tili ni wana ankhaninkhani mpofunika kuti aziona kuti dzikoli amene akutitsogolera lero ngakhale mawa atachoka tsogolo lathu lokhazikika tikugwirizana mani ndiye kuno ineyo chotsa kachipewa kanga chifukwa cha champion wathu amene ngakhale wamwalira koma chimene yeyo adayimirira nchofunika tipitirize ntchito imeneyi mpaka na azimayi onse akhoza kukhala azimayi olemekezedwa chifukwa adationetsa chitsanzo chabwino tikugwirizana mani komabe nthawi ino nthawi ya kampeni akali ndi zaka arobert itiya ngalipo alukayika zoti awina kapenayo komanso kansala wakuno ukapiri wodi kapena kansala uyo wakukhokwerere wonse awina bani alipo alukayika kuno mmenetu msewu uja umakhota pakapiri paja nkukapita uku udali kale womangolunjika uku kuti ukafike paja tayendapo kambirimbiri msewu umeneyo ndiye mpofunika kuti tikalumikizitsa zinthu monga tuchitira chifukwa tulima misewu yolimba M5 yu ngakhale dera lakunoli waonongeka kale msewu wopita mpaka na kumankipe waonongeka kalenso chifukwa nthawi zina ngakhale mamangidwe a misewu yathu imangokhala ngati za temporary anga nyimbo ya mnyamata uja koma mpofunika kuti tizimanga zitukuko zokhalitsa zinthu zakuti mibadwo ikhoza kugwiritsa ntchito tereko msewu mmene tiumanga upitira kunkotakota wa M5 ulusiyana tsopano kalimbidwe kake ndipo tikabwerera kuno nkukozanso izi zithandizira kuti kuno kukhalenso chitukuko cholimba koposa abusa komanso abale wanga nonse mafumu muli pano dziwani ichi masabata awiri okha tipita kokavota ndipo voti imeneyi ni voti imene inene kuti kodi tupita mtsogolo kapena tibwereranso chakumbuyo koma kubwerera mbuyo zitanthauza kuti chitukuko chimene tayikachi kapena maziko amene tayalawa agumulidwenso mulola zimenezo kuno kuchigwa kuno vula imavuta ngakhale nyanja ili pafupi koma chimene tiyenera kuchita bwanje vale yonseyi project ijatere imangogwiritsa ntchito kamalo kochepetsetsa mpofunika tikuzilize zimenezi chifukwa tifuna tizikhala nchakudya chopezekeratu kwa aliyense nthawi zonse osati pokhapokha zinthu zavutivuta chifukwa nyengo zidasintha
ndiye tingokozeka kuti zinthu zizilivuta, koma kuti zikabwera zovutazo takozeka cha mtundu wanji. Chifukwa tidasinthanso ndi malamulo wake omwe oyendetsera zimenezi, komanso kuti tizichereza kwa amene masiku ano teknoloji ya masiku ano amene amatsata za nyengo nkumatiuza kuti ichi nchizimalupsa chabe msabzale, koma dikirani. Akatiuza ndiye titsatira zimene zija. Sukulu tusimatha ngakhale ife amene dakulakulafe mpofunika tiphunzirenso machitidwe atsopano osanguti timachita chonchi nthawi zonse, koma kuti titsatirane bwinobwino tikamalangizana. Tumvana bani? Ndiye kuno Robert Kandiza akuti ni mwana wa mnyumba ngasi kuno nkwathu komwe, ndiye kuti zina zija wanena nzofunika tizilondole mwa msanga, chifukwa wena kuno ngofunika athandizike mwa msanga chifukwa chakudya kadacheperatu. Thandizo likabwera pamafunika kuti tionetsetse kuti wavutika kwambiri ndani, osanguti aliyenseyo kapenanso wena kungophangira kuti ndingokhala ndine, wena wonse akuvutika yayi, koma tichite mwachilungamo. Tikatero tizitumikirana mwabwinobwino. Ife timafuna tumtendere basi, ife timafuna kukhalirana kwabwino, ife timafuna pamudzi. Ngakhale anthu akasemphana chichewa, chifukwa ni nyumba momwe anthu amasemphana chichewa, koma azikhala pansi nkukambirana kuti tonse tikhale pamtendere. Tumvana badi? Tirambu yakudalitseni. Ndino angati mukavotera Chakwera kuno? Kapena sokuli kandidati wina kapena? Ndino angati mukavotera Kandiza? Tiyeni tikhale mchivano cha mavu, tipitirize chitukuko chimene tachiyamba kalechi kupita mtsogolo. Ambuye akudalitseni kwambiri. Zikomo. President wa dziko lino Dr. Laslas Makafe Chakwera kumaliza kulankhula pano Goshen Trading Center kwaso chief kachita moto mboma la Dedza Glomot constituency, kumati ushado wake ndi Robert Kandiza. Apa tsopano president kulunjika kuti mtakataka Admark kwaso chief kachita moto Dedza mtakataka constituency, komweso kwa mama kuti akavotelera iwa president komanso aphungu a chipani cha MCP. Tilandeni ku Blantyre ndine Mayeso Chikhadzula. Building a new Malawi will have to be a team effort every step of the way. I, Dr. Laslas Makafe Chakwera. I, Dr. Laslas Makafe Chakwera. Do solemnly swear. That I will well and truly perform